الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في سبيل الله بخير فقد غزا. وقال عليه الصلاة والسلام. Yá baade añár koumoré añí tamam zedún niki añár Rohingya koum asé, beggúnoré añár torfóttu salam zanair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya añí Mufti Abu Huzaifa onorár samne aziya 4 tarík Epril 2025, cúkkurbar jumár agottún onorár samne añí kessú hotá loiyóre házir óiyi. Allah taala añáre sóhi hoibólla ar añár koumoré sóhi buzíbolla toufik ata formok. Hás goríyore añí añár koumoré añí kessú hotá hoibólla bóli sair. Añár gelde haillar bídiyo ekkán 19 minit tokriban hotó sekenna bídiyo ekkán añí boyan diyí. Yíanor mazé añí e hotágin hoiyí de, añí honó tonzimor mazé nái, hás goríyore añí honó ARSAr mazé nái. Te añí tararé kessú muhábbot gorí de ujuhát ókkol gelde hailla e bídiyor mazé añí, hotár mazé añí boyanor mazé añí hotá hín boyan goijjí. Te añár koumoré añí hoibólla saidde, hás goríyore ARSA zibá niki asé, ibáre furafuri tuáñra modot goró, furafuri tuáñra soport goró. Kiyólla añárar koumor umid óilde guruf ibá. Allah taalaye hár douror mazé uggúa uggúa hókkor jamaatore Allahu tabarak wa taalaye tuillé, yá baade híbar zoriya kamiyabi hásil goráiye. Incáallahul aziz, Allahu tabarak wa taala saádde óile e ARSAr zoriya banaiyóre, ARSAr zoriya banaiyóre, Allah taalaye añárar Arkanore azad gorít fare. Te étolla mor báiyain, dhoilla bodhoilla zun guruf ókkol asé, dhoilla bodhoilla e gurufór tonzim ókkol asé, añárar Rohingyattún, añí nam nodóriyum, onora beggúne zano de hotá, bout zone e ARSA ibáre mitháibolla bóliyore saár, bout agelotiyore saiyé, lekin nakam óiye, kamiyab no. Yá baade Abu Ammar Jununi sábore zettór mazé arrest goijjé, bout manúic kúci óiye, bout maincé kúci manaiyé. Toi kiyólla manaiyé de, zodi ar oinno tonzim zun niki asé, unor bútore zodi zorra borabor eklas táito bóliyore, taráiyo perecani zahér goittó, taráiyo ocánti zahér goittó. Kiyólla koumor uggúa lidar hoó, koumor uggúa ARSAr komandar hoó de ibá, koumor uggúa umid, ibáre zodi arrest goijjé de óile, koum musolmanottún zodi, añárar Rohingya koumottún, Rohingyar zodi dorod táito bóli, decór zodi muhábbot táito bóli, hámaka hár uggúa maincé yíanor mazé ocánti perecani zahér goittó. Kiyólla ocánti perecani zahér goittó de, Abu Ammar Jununi zibá hoór, ibá óilde hális Rohingya koumolla bóliyore, Rohingya koumor hókolla bóliyore, Rohingyar wotonolla bóliyore giyé de étolla hár uggúa maincóttun perecani zahér óito. Te étolla mor báiyain, ar gúmor mazé no táikko, seton ói zogói. Ítarare modot goró, zeddúr faro héddur. Mali modot goró, jani modot goró, hósala do ítarare, no faille mocuwara do ítarare gom. Hár etobare modot goró, kiyólla e zalim militari híne honódin honókiyar hotá loiyóre dec no dibó. Ar dec diyé de óile duniyaye zodi kuçe zodi faisala goijjé, endilla zodi boniyóre zodi afosor mazé boiyóre zodi honókkán faisala goijjé de óileyo, age zaiyóre koum ibáre gulam banaiyóre rakíbo. Étolla mor báiyain, jihad sára dec zodi loi faijjé de óileyo, meçi faiyé de óileyo, cánti zibá jihad loiyóre faibó, jihad loiyóre azad ói baade zibá cánti faibó, cánti ibá ene boiyóre afosor mazé, afosor mazé miljul goríyore zodi decór mazé golai diyé de óile, afosor mazé zodi bisar goríyore golai diyé de óile, cánti híba no faibó. Agottún bare beci dhoóñr gulam banaiyóre rakíbo, yián añára beggúne buzí de hotá. Étolla mor báiyain, ARSA r guruf ibáre mozbut goró, zoñlor mazé asé de ibáre mozbut goró. Ze honó uggúa guruf zodi zoñlor bútore góille de óile nizor hókolla, nizor koumor hókolla, koumor mustakbilolla zodi honó uggúa zodi guruf zoñlor bútore góille de óile, cahe ibá zibá óuk guruf, ibáre modot goró, jane fare, male fare modot goró ibáre. Ar añí, añár báiyain zun niki ehón Arkan zominor mazé asé, añí tarare kessú hotá hoibolla buli sair. Onora bilkúl mayus noóiba, bilkúl perecan noóiba. Abu Ammar Jununi zibá niki asé, ibáre arrest goijjé, añárar komandar arrest gorí felaiyé, añárattún ehón komzur ói giyé falla añárar dhañi, añárar guruf ehón komzur ói giyé falla kisimma, endilla dilor mazé nuainno. Házaro Abu Ammar Jununi sáb endilla zaiyé faribó de, guruf ibá mozbut táa foribó, guruf ibáttún himmot no hára foribó, guruf ibáttún ocánti zahér gorí no faribó. Hañ, albatta ocánti apna zagar mazé, lekin hamor mazé kotahi aní no faribó, komzuri aní no faribó, agottún bare bolke ham bec gorá foribó. Buddhist, zalim Buddhiste, onora zodi komzuri dahé de óile, onora zodi perecan óiye de óile, onora komzur foijjó de óile, ítara tali maribó. Etolla mor báiyain, házaro Abu Ammar Jununi onorattún uçá foribó, ek ek górottún Abu Ammar Jununi peda ówa foribó. Kiyá, duniyar mazé Abu Ammar Jununi zodi Allah no gorók, Allah íbar háyatore barai douk, Allah íbar zoriya banaiyóre Arkanore azad gorí douk. Zodi Allah Khudawan hasta zodi ba cóhid ói giyé de óile, te Abu Ammar Jununi ar no uçíbo niki? Abu Ammar Jununi hár uggúa insanottún taiyar ówa foribó, zon zon Abu Ammar Jununi bana foribó. Hár uggúa moidanor mazé zedún asé, nizottún yián buza foribó de, mui uggúa Abu Ammar Jununi, mottúno, mor bútore Abu Ammar Jununir sífat peda ówa foribó. Íbar suhbotor mazé etodin táki, hañ, añára zodi e ciz yíanore peda gorí no fari hoó de óile, añárar bútore hákikat peda no óibo. Etolla mor báiyain, ocánti zahér gorí no fariyum, bilkúl beggúnottún Abu Ammar Jununi bana foribó. Endilla házaro lorai ókkol giyé nobi ókkolor douror mazé, lekin zon foti foti, zon foti foti cóhid óiye, bout manúic cóhid óiye nobi ókkolor fúañti, tara ocánti zahér no goré, komzur no ói tara. Allah Taala Kuranor mazé hoiyé, وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Allah formar, ar hoó de hodún ambiya ókkole jihad goijjé, ítarar sáñte Allah wala ókkol accíl hoó de, Allar rastar mazé foóñiccé ítara, Allar rastar mazé jihad goijjé, lekin jihador mazé ítarattún dhoilla bodhoilla toklif ókkol, perecani ókkol ítarattún accíl, híinor zoriya ítara himmotore no háre, ar ítara komzuri no dahá. Yá baade ítara arek zonor dabawor mazé no aiyé, arek zonor dabaw dhaliyóre ítarare komzur gorí no fare. Te etolla ítara sobor goijjíl, ar Allah Taala sobor goróiya ókkolore beci muhabbot goré. Etolla mor báiyain, bout perecani ókkol aibó, bout Abu Ammar Jununi cóhid ówa foribó. Arkanor zominor mazé cóhid sára, kurbani sára Allah Taala honó ekkán decor azadi no dibó. Etolla házaro Abu Ammar Jununi cóhid óiye de óile, bana giyé de óile, añára komzur ói no faijjum. Añárattún othol táa foribó, agottún bare mozbut ówa foribó. Onora perecan no óiyo, onorallai Kurane Karimor mazé fazail boyan goijjé Allahu tabarak wa taalaye. Allah Taala Kurane Karimor mazé arek zagar mazé formaiye, فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah Taala formar, ze manúic niki Allar rastar mazé nizor mal jan loiyóre jihad goré, góror mazé boi táikke de hítara loi, duitara loiyóre fozilotor mazé beci becóm óibo. Allah Taalaye Allar rastar mazé jan mal loiyóre jihad goré ókkolore, góror mazé boi táikke de unor uore beci fozilot raikké. Te onora to Allar torfóttun bacárot faiyon, onora perecan no óiba, mayus no óiba. Allah Taalaye arek zagar mazé formaiye, الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Ze manúic niki hoó de Allar uore iman ainné, yá baade hijrot goijjé, yá baade Allar rastar mazé nizor mal ókkol loi, nizor jan ókkol loiyóre jihad goijjé, Allah Taalar bargar mazé hoó de, Allar dorbaror mazé ítarar darja zin asé hoó de, darjar lehaz loiyóre beci uore ítara. Yáni, Ze manúic niki hoóde Allar uore iman ainné, iman aní baade híjorot gorí baade Allar rastar mazé nizor jan mal loiyóre jihad goijjé, ítara hoóde Allar nozdik ar oinno maincór loi, ar oinno maincór loi ítarar dorja loi, ar oinno maincór dorja loi, ítarar dorja loi Allar nozdik beci uore hoóde ítarar dorja. Ar oinno maincór mukabalar mazé ítarar dorja Allar nozdik beci uore. Aró Allah taala bout zagar mazé hoiyé, "وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون." Allah formar, tuáñrar jan mal loiyóre Allar rastar mazé jihad goró, yián tuáñrallai beci behétor, tuáñra zodi bála buzódde óile, tuáñrar bútore zodi buz tákde óile, e hotáganore tuáñra buzí faródde óile. Etollai mor báiyain, aró zaga bozagar mazé Allah taalaye bout zagar mazé formaiye, etollai mor báiyain, jihador, mujahidor beci fazail ókkol asé. Onora bilkul mayus no óiba, onorattú hár woktor mazé Allar uore umid raká foribó, borosa raká foribó Allar uore. Yar baade Allar hañsé modot saiba, Allah taalar hañsé dua goríba, incállah Allah taala onorare gaibi modot dibo. Allah onorare hefazot gorók, Allah sairó thakottún hefazot gorók. Allah onorar sáñte gaibi modot rakók, Abu Ammar Jununi sábore zoldi riha gorí douk, íbar sáñti zedún niki gereftar óiye, Allah taala beggúnore zoldittún zoldi riha gorí douk. Allah taala añárar koumore yó sóhi buzíballa toufik douk. Wallahu aalam. Allah taala añára beggúnore añí hoiyí din mutabek mui gunágarore amol gorí, añárar koum zedún asé beggúnore amol goríballa Allah taala toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.